Hürmetli okutuşlar, kaderli bağlar, Nasyonal proyektçilarında, milli proyektçilarında biz buna şu uçuş noktası точка роста şunday işler işledik. Onlar başçılar biz aldığında bizden benim etesim kila hükümetimizge, prezident'e bir zor rahmat şu programlar buldurgan hem ana yılın ağırlığına karabasan Alata alıp barganlarına Улим, келесі yıllarda da bu yönelişte işler varırdı. Владимир Акимович, огромное спасибо за то внимание, которое вы уделяете системе образования, как уже прозвучало, капитальный ремонт, и вот такие моменты, которые радуют и в то же время дают новый импульс для развития учреждения. Конечно, Салават Сатыкович, ваш коллектив, замечательный коллектив. Allah tabi okuldan kelgen barsızdaşlarımız. Ayırım indi bizden çetki mektebi sportsmenleri bilen ayırılıp duralar. Çempiyonu Tatarstan. Yine olsa da bu üzerine göre beylem. Bunday proyektlarlar bulup tursalar bir yaxşı oldu. Alga tabadağın biz gümmen federal proyektlar boyunca şahtygina başka tarmaklarda işledik. Я хочу сказать, что сегодня школа является площадкой по экологическому образованию. И думаю, что, ребята, у вас есть уникальная возможность, используя уже поступившее новое современное оборудование, создавать новые уникальные проекты, заниматься научными вопросами. Поэтому вы большие будете молодцы, если все в полной мере освоите, а к этому нужно стремиться. Bunda bugünçe bu teknikler bizden tecrübeler için verilgen. Her biyologiden, kimyadan, fizikadan, laboratuvar işleri için biz bunlar bilen özümüzde hizmetkere komitlerimiz, hizmette olabız, hizmet komitlerinde bunlar bilen işleyebilirge öğrenemiz. Hem indi hizmetin neticesinde kurabız.